Et tu sais ce qui est fou, encore plus? C'est que pendant 1h10, t'as dormi, Laurie. Si, t'as dormi. Puis t'as pas fait que dormir. T'as ronflé, tu bavais. Mais c'est pas un petit ronflement de la Belle au bois dormant. C'est un ronflement de cochon, de sanglier. Oh, ça va, hein. On était mal à l'aise. Déjà, je ronfle pas, c'est pas Si, vrai. tu ronfles. Peut-être que je me suis assoupie 2-3 minutes, mais écoute, Ellie, je suis crevée en ce Ah, moment. t'es crevé? 1h10, t'as dormi. C'était insupportable. Excuse-moi, arrête. Non, y a pas d'excuse.